Añárattún tó asé. Ji. Tará sailé añáráre kissú help goittó fare. Toi añára saidde ki añárattú aijja eddúr cókti yó no dóre dé, ze zagat accílam, e zagar mazé ekkán telfal kini bacá mari táibolla. Añárattú e cohoccá nái. Te yíanolla bóli mane añára mojburit zehón bazi giyói. Kissú bidecór báiyainde sailé maa bóinoré kiyá kiyal gorí, bái bóinoré kiyá kiyal gorí añáráre kissú sáaijjo modot gorí fare. Añára yían saidde. Hala, onottú ki óiye dé, one yíanot ki kiyólla tíaiyó? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ó bái, añárar gór duar furi giyé, añára besara ói giyói. Ji. Toi tíaiyí dé onor ekkán hotá zanaibólla. Ji, hás gorí ó bái, fúinno só, bala, añárar maa bóinaindor hálot só, fúno, onora beggúne fúno. Toi ó bái, añárar fuain bile bile ói giyói, hoçé tuwai no fari. Toi añárar deci bailla furi giyói, añárar gór bari furi giyói, añárar hósor furi giyói, añára besara ói giyói, añára táibolla ehón ekkán sára no fari. Onoráre zanaidde. Onora bidecór báiyaindóttu kissú. Onora báiyaindóre zanaidde ekkán hono modot saidde. Accá. Bidecót ekka gorí modot saibálla tíaiyí dé eçé, ar fua uggúa tuwai no fair. Ji. Fua uggúa tuwai no fair. Bade héndilla hoóidde eriya. One góttu neli giyói dé ri. Hé, góttu. Toi ya maincór górot táikko dé ri. Toi one góttu furi giyé, eçé honikka no za bala? Eçé honikka no za, añára duñri ekká dé aiccí. Accá, ó bái, fúinno né, dekkó na, añárar maa bóinaindor hálot fúinno né, hoddúr hon hoddúr giyói, ebala só. Video gán furandi foijjonto saiyóre ar uggúa báiyoré share goríba. Tóile dase onora son. Barakatuhu. Warahmatullahi wabarakatuhu. Bidecór báiyaindóre hoó zadde, añárattú gór duar furi giyói goi, hombol furi giyói goi, fuain tuwai no fair, fuain ya landa funa maincór duare duare duñrer. Toi maincór góror mazé táki, ezzonor górot ezzone hono táki no fare, bañcar mazé, kempor bañcat. Toi añára fuain tuwai no fair, ancto zon fuain asé, añáttun duwá fua tuwai no fai. Ar un bekkún góror mazé asé, góror mazé tákile maincór rasta rasta duñrer agagura bekkúnlla. Toi háiballa kessú nái, fuain de magile añárattún ocánti lage, perecan lage. Tuáñrar bidecór báiyaindóre hoóidde. Toi tuáñra ki gorí kessú modot dile cúkuriya óibo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar háilla loti góttu neli giyói goi, gór duar sár ói giyói goi, fesár ói giyói, hósor kessú nái, añárattú findíballa zai. Toi añárar fuain sáin tuwai no fare, añáttu uggúa burá asé, burá óttu tuwai no fare, furi giyói. Toi bidecór báiyaindóre hoóidde, toi añára kessú modot sodot tuáñrattú saibálla bóli one edilla gorí one hoóidde. Ekka dhoóñr gorí hoiyó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar gór duar furi giyói goi. Noni añára bekkún uttor mikká neli giyói goi. Gór nái, añárar duar nái, bari nái, fuain sáin beggún furi giyói goi. Burá manúic uggúa accíl, íba furi giyói. Ji. Te añárattú mocóri nái, hóor nái, deci failla nái, kessú nái. Yíanolla bóli tuáñrattú ekka modot saidde ri, bidecór báiyaindóttu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tuáñrttú keén óiye dé, tuáñr gór furi giyé né kóttu? Furi giyé. Keén keén óiye dé ekka horí hoó. Añárttú hóor nái. Ji. Kessú nái. Baf nái, maa nái. Baf nái. Hé. Maa nái. Hoikká giyói, aññí giyói, añára tuwai no faidde, maa baf ke. Hé. Te tuáñr maa baf lon no fo? Lon no fai. Toi ji, thík asé, hás gorí ó bái fúinno na, añárar Ingila Ingila zerfuain ókkol hoçé hoddúrot, hoçé hon hoçé giyé fatta sára, hás gorí añárar báiyainde ki goijjé só, hás gorí fottí zone faille añárar maa bóinain inore, fottí zone hósoror, suro samanor bebosta gorí diba bóli aññí acá gorír. Hás gorí aññí taráre aijja hálot añára Insaniyot Television-ottú defaráiye, hás gorí aññí saibólla aiccí diya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hala, onottú ki somosya? One kiyólla tíaiyón dé, one ingiri ki hanor? Añára iyán maze tíaiyí dé na, háli aloti añárar gór duar zoli aré furi giyé goi. Ji. Añáttu nohón góror maze bafó nái, fuain tuwai no fai, dui tin zon mula. Ji. Toi fuain tuwai no fai, fuain hoikká giyói, aññí nize hoikká giyói, aññí nize no zani. Ji. Toi gór duar no fai aré aññí besara ói aré rastar hañsar maze boi táikki, háli rati ek góror maze táikki ila. Ji. Yé bín aloti fuain tuwai de hone mikká tuwai de fair. Ji. Toi fuaindor gairot hoón nái, nizor gairot hoón nái, ar zone hoódde de findi aré aññí ekka ekka duñri de. Bidecór báiyaindóre ki one zanaibá bóli ar aññí acá gorí, taráttu kessú modot faiyum bóli. Assalamu alaikum warahmatullahi. One ekka iñót tíai deikkó, iñót tíai ore kiyólla mane hanor ingiri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aññí hañdi de añár górgán furi giyé. Ji. Toi táibolla zaga nái. Ji. Onoráre hoóidde, ekkán táibolla sár dibolla hoóidde. Ji. Ar hoón nái, deci nái, mocóri nái. Ji. Toi añár fuain de findíbolla hoón nái. Ji. Toi onorár hañsé onoráre zanair, bidecór báiyaindóre hoibá buli acá goríyoré. Aññí tuáñre hoóidde. Ji, hás gorí añára báiyaindóre zeddúr buzái fari eddúr añára onorálla bebostá gorír. Incálla, bicí cúkuriya, onorá ekká dua goríba diri ji báiyaindólla. Assalamu alaikum. One ki hoónde, one ki yót tíyar hánor? Añárar gór duar hailla lóti furi giyói de, góttu bari giyói, honikka tái no farer. Hór sór furi giyói, fuain azi giyói, dec andi bekkún kessú nai. Ji. Furi góre hailla lóti, honikka tái no farir, ji, no farir. Rasta hañsat fori táki, gór nai, bari nai, duar nai. Fuain hoçé, beçi hoçé, tuwai no far. Baf ma tuwai no far, ziyan tuwai no far. Honikka zai no farir, tuáñrar báiyaindóre ekká gorí hóbor zanai diya. Assalamu alaikum. Hala, onottú ki óiye de, one ekká hánor? Assalamu alaikum. Añár gór furi giyói, baade táibolla gór no far. Ji. Baade neribálla ekkán zaga no far. Ji. Ekká bidecór báiyaindór modot saidde. Ji, ji, ji. Finibálla hoór nai, deci nai, gura fuaindór hoór nai, baade fari nai. Te bidecór báiyaindór ekká modot saidde. Ji, cúkuriya. Oke, cúkuriya. Ikká aijjum. Yoggo hañse, na, na, yoggo hañse, in no faribó. Ta ono, na, ono zongoi. Ono asile, in ar maincó.